តើក្បាច់គុនរបស់កតោមានប្រវត្តិមកពីណាតើក្បាច់គុនមួយនេះពិតជាចម្លងតាមក្បាច់គុនថៃដោយជនជាតិថៃមួយចំនួនបានលើកឡើងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះមែនដែរឬទេនៅបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងនាំគ្នាទៅមើលអំពីប្រវត្តិរបស់ក្បាច់គុនមួយនេះ បូរីមេគង្គឡែន một tẻ sát đặc kỳ ຈັດດັບឆ្នាំបន្ទាប់ពីប្រទេសកម្ពុជាបានបញ្ជូនសំណុំឯកសារចុះឈ្មោះក្បាច់គុនខ្មែររបស់កតោទៅស្ថាប័នបេតិកភណ្ឌពិភពលោកអង្គការ ខ្មែរបានចម្លងក្បាច់គុនរបស់គេមកធ្វើជាក្បាច់គុនរបស់ខ្លួនតើក្បាច់គុនរបស់កតោនេះពិតជាត្រូវបានចម្លងពីក្បាច់គុនរបស់ថៃមែនឬទេដើម្បីឆ្លើយនឹងសំណួរនេះបានមានតែធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅលើប្រវត្តិសាស្ត្រតែប៉ុណ្ណោះប្រវត្តិសាស្ត្រពិតជាសំខាន់ខ្លាំងណាស់កាលណាយើងគ្រាន់តែមើលអំពីរូបភាពបច្ចុប្បន្នដោយមិនបានសិក្សាស្រាវជ្រាវជីករឹសជីកូននោះទេយើងពិតជាមិនអាចដឹងច្បាស់នោះឡើយប្រសិនបើអ្នក មិនតាន់បានសិក្សាស្រាវជ្រាវឲ្យបានពិតប្រាកដទៅលើដើមកំណើតនៃជនជាតិខ្មែរនិងជនជាតិថៃនោះទេសូមកំតាន់អានវិធិអំណាចរូបភាពបច្ចុប្បន្នដែលអ្នកបានឃើញនៅទីនេះយើងមិនធ្វើការបរិយាយលម្អិតទៅលើប្រវត្តិសាស្ត្រនៃជនជាតិទាំងពីរនេះទេក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែលើកយកនៅប្រវត្តិសាស្ត្រមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្បាច់គុនរបស់កតោរបស់ជនជាតិខ្មែរតែប៉ុណ្ណោះតោះទៅមើលទាំងអស់គ្នាតើតាក្បាច់គុននេះមានមកពីណា បកតោគឺជាក្បាច់គុនប្រយុទ្ធដ៏បុរាណមួយដែលត្រូវបានប្រើប្រាស់ដោយកងទ័ពរបស់ខ្មែរតាំងពីសម័យអតីតកាលយូរលង់មកហើយបកតោគឺជាក្បាច់គុនមួយនៅក្នុងចំណោមក្បាច់គុនជាច្រើនទៀតរបស់ខ្មែរបុរាណដែលមានដាក់កំណើតចេញពីប្រទេសកម្ពុជាយោងតាមឯកសារជាច្រើនជាពិសេសរូបភាពនិងសិលាចារឹកនៅលើប្រាសាទនានាបានឲ្យដឹងថាក្បាច់គុនមួយនេះត្រូវបានជនជាតិខ្មែរប្រើប្រាស់តាំងពីមុនសម័យអង្គរទៅទៀត កន្លងមកមានការយល់ច្រឡំមួយចំនួនថាលបកតោឬបកតោគឺជាក្បាច់គុនទាំងមូលរបស់ខ្មែរក៏ប៉ុន្តែតាមកម្ពុជាទៅបកតោគ្រាន់តែជាក្បាច់គុនមួយក្នុងចំណោមក្បាច់គុនជាច្រើនទៀតរបស់ខ្មែរតែប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងការប្រយុទ្ធដែលប្រើក្បាច់គុនមួយនេះគេអាចប្រើទាំងដៃទាំងជើងនិងអង្រុតផ្សេងៗដូចជាដំបងនិងដាវជាដើមសាច់ស្នៀតនៅក្នុងក្បាច់គុនរបស់កតោនេះផងដែរក៏ផ្អែកទៅលើអាកប្បកិរិយារបស់សត្វដែលមានដូចជាសត្វដំរី សត្វទីសត្វសេះបក្សីនិងសត្វក្រពើជាដើមហើយក៏ផ្អែកទៅលើអាទិទេពនៅក្នុងព្រហ្មញ្ញសាសនាដូចជាហនុមាននិងអប្សរាជនជាតិខ្មែរបានប្រើប្រាស់ក្រមាពណ៌ដើម្បីសម្គាល់ពីកម្រិតនៃការហាត់ក្បាច់គុនរបស់កតោលំដាប់ពីទេពទៅខ្ពស់មានដូចជាក្រមាពណ៌សពណ៌បៃតងពណ៌ខៀវពណ៌ក្រហមពណ៌ត្នោតនិងពណ៌ខ្មៅ រីឯបុគ្គលដែលសម្រេចបាននៅស្នាដៃដ៏ធំចំពោះក្បាច់គុនរបស់កតោឬក៏ខ្លាយទៅជាគ្រូបង្រៀនក្បាច់គុនរបស់កតោនឹងទទួលបានក្រមាពូមាសនេះគឺជាការផ្ដល់កិត្តិយសខ្ពស់បំផុតសម្រាប់អ្នកមានស្នាដៃចំពោះក្បាច់គុនរបស់កតោរបស់ខ្មែរក្បាច់គុនរបស់កតោជាក្បាច់គុនដ៏អស្ចារ្យមួយគ្រាន់តែការប្រយុទ្ធដែលមិនប្រាវុធនោះមានតិចនិចចន្លោះពី8000ទៅ10000តិចនិចឯណោះហើយអ្នកហាត់ក្បាច់គុនមួយនេះដើម្បីបានទទួលឋានៈកន្សែងខ្ម
nâng trong nông của bạch quân tương lai, đại cầm phung tại trực bán pra prác đời chân chết khám ai nè bê bà chạm bọn đi. Là bọc táo, trực bán kì chạy tục thẻ chỉ có bạch quân bỏ ràng rộng bọc khám ai để miên với chấm nát bọn phọt. Mình tha chỉ miên sừng kìm chân ràng ná, hay miên cao bọn phán chân ràng ná, từ lớp phó tăng đại nhị ông bì các bạch quân là bọc táo. Có bàn tay các bạch quân mùi ni, nếu tay mình rồi lý sạp xôn bì chân chết khám ai nổi lời. Bạch quân là bọc táo của lôn ấy, cứ chỉ nét đại bàn bánh chế về dụ ca rộng bọc luôn. Bếp bọc táo, trực bán đã bánh chố từ khăn vào chân nàng được rộng bọc máy, đại bàn rịp chọm lớn nơi khăn chân nàng mươi bọn bọn bộ đôi xăm xa bọn bấy, bí xâm nạp bánh bọn máy được nằm đôi xâm đạch bởi xong kỳ rít chuồn hẹn. Bếp bọc táo, rứa đời dương này dì xâm rãi thá, bọc á táo. Đại miền này thá, bọc cho mũi nâng sạch táo, rứa bởi chút cho mũi nâng sạch táo. Chúng bố đang cầm nát này cầm bạch cột ní, có miền phong đáy, rừng này tiên sẽ đầy ông bí bỏ rộng bánh, đại bàn bởi chút cho mũi nâng sạch táo. Rừng ní bán cát lang chiến bí bọn chân nàm bọc hỏi, cứ nấp bây đáy sạch táo mùi cơ bá, tại tế cho tôi có nông phùm hay về xâm lắp nếp phùm. Nếu bây nụ, miền nếp bởi chút bánh, bà trăm tài côn cầm bạch mũi, nâng đáy chân được bọc quát, anh xâm lắp sạch táo nụ bán, đòi bà chung cùng.
Nếu không vật vật thô rồi bà xì ở khí, táo cứ chứa sát đọc lăng khá nhưng mình ổn lại mùi. Đối chứ này, nếu đã ai xâm lập sát táo bán, cứ chứa bà nông mình thoả mà đàn ổn tì. Hãy các bạch côn để kê bà đâm bây xâm lập sát đó xa hào ní, có chứa các bạch côn đó vì xe ổ chả. Đối chứ này hơi, tớ bàn chứa các bạch côn mùi ní, trái ước bàn kê dục một bằng riêng to to khí, chứa vì xe nếu không vì xe còn toàn bộ khả máy nế xa máy bà rạn. Ai kia xa mùi chùm nuôn có bao nực làng phòng đáy, thà các bạch con mùi ni, miễn ca bịa bọn phần này chùm nứa, từ nâng ảnh tự bố rộ bàn đi để bàn chiếc một lớp bảo tệ khả mại. Nú cư ảnh tự bố rộ mạnh sản xin nè. Đôi lúc nét bàn đăng khá khá mọc hỏi, thà bà sát khả mại phê tràn từ bàn có sàng lãng, đâm bởi ở tư tự đo ảnh tự tế bởi nâng bảo mạnh sản xin nè. Chỉ vì xế, tự đo bệnh ảnh tự tế bì xin nụ, nâng bệnh ảnh tự tế xế vẹ. Hãy chung bố nê hát các bạch con là bọc táo, nơi khốn bê bạch bọn đi, có bắt đầu nơi cả cổ rốt chung bố ảnh tí tếp nơi khốn bố mạnh sát sát phòng đại. Nơi khốn bà tiền đi, kê có sẵn kết khởi miên ca hát các bạch con nâng ca bạch dứt đòi bà đại thật tí, để miên lại các nạc mùi chùm nôn sẽ đến khí chung mùi nâng tích nít nơi các bạch con bọc táo đại. Đòi xa tại khả máy, bàn tà tu ở tiêu bố rộ bọn đi, đôi chân nét nhận ra chỉ được mùi chùm nôn sau này thàn thá, có phá hai chỉ mình tìm lại tìm nông chung mùi những cơ bạch con rộp bản đía nếu xa máy bỏ rán phòng đại. Nghĩa xa ra chỉ trị trả ơn tự tu xa còn thả. Cảm bởi chí cư chì bà tẻ mũi để bán mặt xóa tốc nơi phỏa táng nâng xa lạc xa nam chỉ trả ơn ông bí cơ bạch con bỏ rán rộp bọc luôn. Ông cổ hoạt đã chì bà sát xa xa đọt thông một phút nơi lưu bị bộp lốt bán bằng hai người chùm nứa nâng cơ bạch con rộp bọc máy tạm bây giờ chùm lạc còn toáp nơi tam chính trang bà sát. Hãy chùm lạc tại ngọn ý miễn là dụ ca chết mùi bọn cho nam hơi. Đối chân này bằng hành thá, các bách con là bọc táo, nên các bách con ở tế tiết là bọc khả máy, miền là dụ cá, lơ bì một bọn chân em, rưu có ai bì bì bọn chân em ảnh ổn. Bệ bát sổ rơi dựa ổn màn tí bí, cứ chết sạch sừng kìm, nên chết sạch các bách con. Hãy coi chết sạch, đại bán đất nông ca có sáng bà sát ông cổ vát môn kê phòng đại. Nếu không cứ sạch rạch, mùi bọn mùi rơi đọc bấy, bệ bát sổ rơi dựa ổn màn tí bí, bàn bất đô cúp rực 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 Nếu bây nụ, bệnh bán sổ rịa vô màn tí bí, bán riêng cho em ca có sang bà sát ông cổ vọt đỏ chá, đâm bây ở tư tự đo ảnh tí tếp nếu không bỏ mạnh sát sá. Hãy có trong bằng hành ông bí ảnh hiếp nơi con tóc rộ bà bán, để bán dục chân lưu cực cú sát trâu phong đại. Cảm bí chậm lạ, nơi lưu bà sát ông cổ vọt. Nơi bà sát bà dọn có miền phong đại, chậm lạ để dư ông bí các bách con rộ bọc máy, chỉ vì xét cư các bách con bọc tạo. Chậm lạ, nâng bà sát sau tài chỉ cả bằng hành ông pi chơi chấm nước robot ăn tiền khăm ai nếu tam chân chân prasad khăm ai miền đôi chân prasad ông cổ vát nâng prasad bảy giòn kê khơi miền rúp chấm lạ manu bao chấm bắp chấm mùi đường manu prajut chấm mùi đường sạt tổ giáng đôi chân prajut chấm mùi đường sạt bố nâng sạt để miền đường cái thòng thòng đại prá các bách côn bồ đàn khăm ai nâng các bách côn lộc bọc tàu tích ních này các bách côn bồ đà sợi đại chuẩn chuyện khăm ai dân bàn prapra nước nông bề bạch bản ní cứ sau tới chỉ sạch sniết đọ xong chân pi các bạch côn bò rán đã bọc máy cà pi sớm mai mồn miến sâm nung mui từ ban kê chợ sô thẻ tăng hải đầu ấy ban chia prate chật khang cảm bối trí miến các bạch côn để miến liệt các nạn sự đình khnhi chung mùi được các bạch côn khmai đấy chỉ cả bật hơi chung tam pravatasa anh chắc khmai miến etepol khang bằng pot nước nung được bò nasi ở khnhi chập tăng pi cứ sạch rán bằng bay rồi pol cứ cảm bối trí ban tru tra được bò nasi ở khnhi stir tại tiếng sóng không được giá cả chương bằng mùi rồi chenam. Đối chứ này, vì mình mình chỉ đừng chậm lại lời, đã ở tập bố rồi bà nà chạc máy, bàn sai phê từ lưu chết xác đồ tầy. Mình thay chứa có xâm quán, rưu chứa rõt xinh xinh đồ tì. Cứ miên tình ở tập bố phần này sẽ được cách, phần này ở xóa xác, phần này dô thía, nhưng phần này sẽ lập bạc chạy đào. Ở tập bố rồi bà khám máy tại ngọn đi, từ bàn sử dụng dốc đòi chân chết các bài khang rồi bà Campuchia. Cảm ốc, nếu bê đầy Campuchia, bàn thay lệ chó, Campuchia sẽ tới bạc bóng, nếu thiết đám rồi bà khuôn. Rì ế, nếu chất khang Campuchia, còn nơi tại ai để xá, nếu ở tư bố rộ bò Campuchia ní, mọc tù nâng bê sắp tháng ngày. Bà tù bây chìa xịp hợp rộ vật xá, ai trái bàn bòm phẩy. Còn bàn tài cạp bứt, khám mê nọ ná, ai bàm bát cháu bàn lại. Áo tư kê thua ca sạc sàn xài chí rưu, ôi bàn bứt bà quạt. Nô kê nâng rộ khuyến thá, các bách con rộ bò cà táo, cứ chìa rộ bò khám ai, mình đã cầm nát, nơi khăn ông tức đây khám ai bật bật. Nơi cơ rơi xa mạng cổ, lùng vĩ, cứ chìa bần tì đọt thỏ mũi, có chìa bần tì đọt rừng mắm xâm rạp ca phức hát các bạch côn rộ bọc mai phòng đại. Nơi tì núc bàn bà mốt đông tạo đòi nhẹ chết đăng các bạch côn, nâng nhẹ chết đăng xem xinh tiết, bồn cho mùi nâng ai kè xa chìa trả ơn, đại kê dục tạo đạt nơi khăn bần tì lùng vĩ. Có bàn tay nơi cơ rơi bê đẹp bần tì nì bàn bạch bạc, bà rô tế bàn đuôi dục ai kè xa, nâng kiên cô nhẹ chết đăng từ cánh tức đây rồi bỏ kê ọ. Dông tam xâm đây rồi bỏ lực rô bỏng riêng các bạch côn lực bỏ cơ tạo mà nè, bàn này đang thả. Các bạch côn ni, mình lại cơ nạp bì xe bì xa lò chả nè.
hay kế mình hát bê chứ chung hò nô tì. Kể tài anh ta vực hát chứ xong ngạt bằng phót hay giúp tư pra tài nực nông cả đầy chăm bách tài bà nông. Xong ổ côn chăm phô kè tài sản á, hay kế xong chung riêng phần đại thá nực nông video ní cứ chỉ ca sẵn chữ đợp ai tài lợi ai kia xa miên sạp tình sống bì internet nâng xịp phân mùi chùm nguồn. Bởi dân bà lúc này, bạn khởi anh ta mình cầm hóa khó chí công đoàn chế tình ảnh nà mũi. Dù mẹ ta chế sẵn, hãy có xong bánh chanh mà tệ nà nắm nơi khăn ông khám mấn kháng kháng video này. Đồng bởi ở bề mệt khởi, hãy nâng chăm bát bạn đang phòng đại. Xong ổ cún, xong chùm rịp lìa. Bố rây mê công lén, bạn áp hình vọt cùng rộng thông tí bầy. Mê công xịt thì, đại mê mọc tía bạp ở rộp chùm nguồn pram rộp hợp tía. Cứ vì là khính, vì là khuyến, vì là plua, vì là con cát. Nâng tia chi vào cảm. Bóng trâm bôn rơi đồ là không mùi khá. Bên chút đồng lầy rồi hốt đó đọc phí phía rồi. Bóng rồng lúa ất cất ca bạ rồi hốt đó một phây bôn khá. Xông tia tô một càng lệch xôn học mũi. Bạm bôn hai sập rám. Bạm bôn các sập rám bôn. Đang bây xa xua bó là mê lùm ất. Bố rây mê công lên. Bạm chi vật rí rí. Nâng chục chí nơi tin đi.